Wangalizi watukufu wa Facebook FM, katani parta mwananyasi kandza ridjuwe le dzina. Mi pora Faidani. Faidani, Faidani Bakari. Faidani Bakari, ngarihundra harimwa omra wa Kavukaivo. Usiku wa juzi wadzadze wa Kavukaivo ikayao wohuza harimwa ye ndzia inu waka watolwa pvanu. Iba ye fikira inu irenge namnadje? Fikira ini kairibu watolewa, maana jere hadisi ukana wandru kasi vote madéputé, risina ya hatru tour idje ya 2021 rivote, waharaya mba wao wasenda, wanda vote ha kilo za bawa na kilo za ntsole ha 2000 francs. Waka wahula ha 2000 francs. 2000 francs ruwaono, matso kwa za matso wanda wahi twa magari nanda wahi vote. Abo leo bo watolwa pvale, haki watolwa. Ewa, pvanu wandru waka wavotea djana wadja watolwa. Ne watolwa, zi 2000 francs za watowa pvala. Abo ze 2000 francs zahisa wadja watolwa. Watolwa. Au bo ze voti zahisa. Ezi 2000 francs za watowa. Mana obligé watowa rabu mapesa ya wandru wale bo wadjo waredjezewa. Tafsiri nini mdjibiwa, abo watolwa holiho e sirikali wala wavotea djana, ndo wadja watowa. Voilà. Kairi bo watolwa, pare siku zangina waishile wanyawe, ile kamene wasungurenda tsena heli la ndro hadisi, wadjo wandru waishiliana. Ba message hindri wadjo besha, risala hindri, rai hindri wadjo beleshe wadzadze wao? Nashukuru wazunge mahala wakentsi, wadjifikirie basa maesha o mahala yandao kwezi. Anyinyi kamne ndo tour hanyu katsele wandru? 2021. Kapvatsi mdru djedi wanu. Kapvatsi mdru djedi. Marahaba.